Karbi aphan. Nang bangsi laso bangso bang roso pini nang de nang tu tot chen tot kora pini yot dek nang. Bangsi laso bang roso. Hem, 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 ana. Sosa mosa langki langpho hoi no mai no te. E jo, hiya e se dak se phin unji. Bokchin me kang si mo ya, matha na me ya si me te. Langki langpho sosa mosa do do to no ke, do unji lang aje. Se dak se phin, bihang diyang Arbi e se dak se phin unji. Thama tha langno sasa langno, ron langno, mai langno, abur langno, akrem langno ta. E jo, bihang diyang Arbi e se than bole than. Neli bok sepak kayo nangli so bong chelang re tha bong atur. Chelang re tha. Proto Recho Pomar an apharo. Ilitum mathalo, je ilitum kepaphi hu, itum Karbi akhei, konat ma ke-ong muchot, lapen ke kepaphi hu, kopunat ma, halaso havar along lang pensi ilitum talon nangji, pini itum dak talon-iklo. Lasi pini labangso amei along nangkachetongdun, kachinghon nei, rong asar amei phu pen chenglok, kong chungbang lapen ke kachinghon rong asar kethe keding atum. Lasi lalo, chuning pen nelitum bor-i ponlo, je ilitum Langpher ahavar along sitame, Karbi ningkan kimi, aningkanvang ta ketalon pon thekverji aphan nelitum kachuning pen nelitum bor-i ponlo. Chuning abang ke, hala Choyang arong, Uttar Phonglokpet pusi pu, hala dak Uttar Phonglokpet alongsi nelitum kechengsi, neliphan nanglitum ahirjume nangkepidun pen, neliphan Karbi Anglong Autonomous Council along nanglitum nangchetoidundet pen, kechengsi aningkan abang ke chuning nelitum Uttar Phonglokpet alongsi, pini ason amei nelitum hala dak. Aphrangsi, Karbi ningkan kimi arjui arni nanglitum la media bitung pon. Ala Bathali, Bathali Warilong nang lo. Tokbi, UP School pathu aklam along nangkahumri pon atum suri suri kardom, ningkan kimi kardom pajir pon lo. Ahok pini labangso ajaimek pini Langpher angkang along thom longpi kapati do. Sitame nelitum ladak abang centrally si pini pati ponlo. Si media athengno kachiningri ponji mate kethangkam pon nangtum abang lagi lo. Nelitum Karbi ningkan kimi, ini men vangbom, vangbom men pini aningkan 11 nanglerlo. Sitame nelitum Karbi mate la kapaphi hu angkang, angkang kedo atum ningkan kimi kopima koson ma ya pachini vangvepin la. Lasi nelitum kedamtang arni tame la kethe keding kachar, kachar kachari abang kudu manching pisi dak Warilong havar tame Karbi ningkan kimi nangtalon nangji. Laso kehangdun pen kemang pen pini alanglitum, itum chinghon nei Langpher MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Sir Bhutan Lekthe alangli ahin pen Bidisri pen chenglok jakong horang nangpidunsi pini ladak nelitum laso program abang ke pachori-lo. Dak Warilong pathu aklam along pini ningkan 2024 ningkan kimi ketalon along aphrangsi neli nangtum media bitung atum aphan suri suri kardom pajirlo. Nelitum dak nanglitum birta nang-an thekpo. Lasi aningkanvang ason pining lethot ta dak Warilong along ningkan kimi karcho kedo pon nangji pu ilitum kachinghon nei local MAC mate EM Budhuram Lekthe sir alangli pingthat ateng pen dak pini ponlo pini. Lasi ason ason asai angdeng itum pini klem ponlo. Ladak kechengsi Tedim Angduk lapen ke Langpher ahavar arat aphan la ningkan isi mepun met kekri aphan Hemphu anam pharo abur matha ponlo, klem ponlo, lapen ke dak Warilong athan tovar kli pon-iklo. Lasi se karkli sitame me-et laso aphi nelitum Langpher havar Karbi Rong Asar Amei ahin pen Bongkrok anam kipu, laso angdeng tame anuttin arong asar atum Bongkrok anam pu sitame mesen pusi mesen. Lasi nelitum isi ning arong lo. Sila ningkan 2024 aningkan Langpher arat atum choklem chodam pen chenglok mesen me-et pen lap dolongji pusi ning chethelo. Lapen ke EM ladak laso asai angdeng kapachun kecheng pen kejut an Bidisri pen chenglok kadokave nangpinkhat lapen ke nangkacherapdun ilitum kachinghon nei EM sir aphan pini amei along pini neli ning aklong pen Langpher Karbi Rong Asar Amei arat, Karbi Rong Asar Amei ahin pen neli meiphu ahin pen alangliphan suri suri kachoro pajirlo. Lasi kera pho rong asar chetongdun. Lasi labang kera pho akaprek atum nangchetongdun ta non aphi nanglelo, dami hot bongkok ana pu ahut an nangke bang kera pho ansi chetongchot. Ningkan kimi, Karbi ningkan kimi kadokave Karbi arat do-an aphan Karbi ningkan kimi akardom hirjume pajirlo, kardom. Nelitum pini dak Langpher ahavar Barilong pu adim along nelitum kedamtang aningkan ason athak Karbi ningkan kimi katalon pon lapu aphan nelitum dak patik pon-iklo. Lapen ke chineng kedamtang aningkan abang ke nelitum dak Soyang arong mate Uttar Ponglopet ahavar alongsi nelitum bi pon-iklo. Penang abang ke dak Barilong ahavar si nelitum patik pon-iklo. Mane ilitum akhei atum chini nangji je kaprek kaprek ningkan kimi ahut ni ketalondun, ning arong kachipidun. Lasi methang Karbi atum ta jutang jubat do, nim rokom choklim bina apotsi Thangthang achiklo abang ke ilitum Karbi ningkan kimi lo. Lasi pini labangso Thangthang tarik 1 labangso arni nelitum ta dak Langpher ahavar kadokave nelitum dak talon pon-iklo, lapen ke do-an arat do-an pen nelitum anesan chorap tui ta paduk ponlo. Pini namulu itum chetonglo rong asar dak Langpher along rong asar do-an aphan ta nelitum kacheleng mate kachohang pon padolo, lapen ke party along keklem bangphu bangphi atum aphan chohang pon do, lapen ke dak Langpher jutang asong atum aphan ta nelitum kachohang pon dolo. Kadokave pini chingvai sar pensi ladak Barilong ahavar along nelitum ningkan kimi katalon pon paduk pon-iklo. Lasi ning arong pik-etlo. Ladak ahavar along pini namuluk chetong bang 2000 dokai nelitum dak chetonglo rong asar. Keding keding atum kadokave pini nelitum dak chetong pen anesan chorap pulo lapen arnam arni dak chetong chimir ponlo. Lasi ansose itum Karbi Anglong along samjin mun samdun thekji aphan lapen ke ansose kiru along namne rudun meji mangdun meji aphan sitame itum pini arnam arni aphan chetong chimir ponlo, kardom charli ponlo. La-an chotlo, ning aronglo, itum aningkanvang tame lapuson Karbi ningkan kimi labang ke itum tengne nangne, Thangthang achiklo henlo, ilitum kechengsi Karbi ningkan kimi kecheng achiklo lo. Lasi laso ateng ilitum kaike tame, itum talon. Kira tame neli sonsi mathai-iklo, je itum dak Langpher ahavar along, konatma kepaphi huhup ahavar. Lasonsi neli lapuson katalon pon paduk ponji aphan chesik ponlo, chineng Uttar Ponglopet along bi ponlo, penang dak Barilong bilo. Ko komantu pen ita lapuson ladak katalon lapuson jata avelang, lasi moning tame lason matha ponpo konatma kepaphi ahavar haladak si neli lapuson katalon pon bi pon-ikpo. Achak kekan alam abang ke lake hala jutang asong atum si chiniji, komantu tong det apor ke thik, kethik-iklo ne, nelitum chingvai longlelang la, hala jutang asong atum aphan arju dun atum aphan.